Perkenalkan, nama saya Nipandi Gede Febriana, NIM 2128052 dari kelas 1B D3 Keperawatan. Baik, di sini saya akan melakukan bagaimana cara melakukan pusat breathing. Yang pertama, kita menarik nafas atau inspirasi secara mendalam. Pada saat ekspirasi, mulut kita menutup seperti orang bersiul. Kita lakukan sekali lagi. Setelah itu kita melakukan batuk efektif. Kita lakukan tindakan batuk efektifnya ya Pak. Bapak mohon untuk tarik nafas, tahan, lalu batukan Pak. Mulutnya keluar sedikit. Jadi nanti kita lakukan tindakan batuk efektif lagi ya Pak. Bapak sekarang minum air hangat dulu agar mengencerkan sekret yang ada dalam pernapasan Bapak. Tindakan fisioterapinya sudah selesai. Jika Bapak